Evet, Araro Moped ne diyor? 15.000 diyor. Böyle bir kamyonetimiz var. Kablolar falan gaz teli, bu gaz teli bu arada. Erimiş burada böyle. Buradan geçirmiş fabrika. Daha doğrusu servis kurulumu yapan. Biz de buradan böyle izolasyonu aldık. Güzelce sabitledik. Böyle kablo koruyucuyla kablolarımızı hep böyle kapattık. Fanın kablosu falan yanmıştı, egzoza değmiş. Hep böyle güzelce izolasyonu aldık. Kapattık, böyle tertemiz oldu.